Assalamualaikum kalian. Hari ini saya akan membuat video lagi, yaitu video rukun iman yang kelima, yaitu beriman kepada hari akhirat. Kita sambung ke yang seterusnya, yaitu tanda-tanda kubra. Tanda-tanda kubra yaitu alamat kubra yang kita sudah sebutkan sebelum ini. Uraiannya yaitu matahari terbit dari arah barat. Kedua, munculnya Imam Mahdi. Yang ketiga, keluarnya Al-Masih Ad-Dajjal. Dan yang kita akan sambung lagi uraian yang keempat, yaitu turunnya Nabi Isa alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansyur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Teruskan baca, yaitu yang keempat, yaitu turunnya Nabi Isa alaihissalam. Tanda keempat akan berlakunya kiamat ialah turunnya Nabi Isa alaihissalam dari langit ke dunia. Ketika itu Dajjal masih bermaharajalela. Nabi Isa telah membunuh Dajjal tersebut dan menjadi hakim raja yang adil dan jujur memerintah dunia ini. Beliaulah yang akan memusnahkan salib orang Kristen dan membunuh babi-babi. Hadis mengenai kedatangan Nabi Isa alaihissalam bermaksud, maka kedudukan Nabi Isa di kalangan umatku adalah sebagai pemerintah yang adil, pemimpin yang jujur, menghancurkan perang salib sebagai tanda hancurnya agama Kristen, membunuh babi, menghapuskan jizyah, cukai kepala. Ini membawa pengertian bahwa satu-satunya agama yang diterima oleh umat manusia pada saat itu hanyalah agama Islam. Sebagaimana yang dimaklumi bahwa pemerintahan Islam akan mengenakan jizyah ke atas orang Islam. Sedekah ditinggalkan, tidak ada yang suka menerima. Sebab kekayaan orang Islam sudah berlebihan. Ketika itu, tidak ada lagi orang yang menderita kelaparan dan kemiskinan. Tidak lagi menguruskan kekayaan kambing atau unta. Rasa dendam dan benci lenyap sama sekali. Semuanya hidup rukun dan damai. Dihilangkan segala racun, segala sesuatu yang berbisa, sehingga jika seseorang kanak-kanak yang memasukkan tangannya ke dalam mulut ular sekalipun, perbuatan itu tidak akan membahayakan, dan kehadiran serigala di kalangan kambing juga tidak mendatangkan bahaya. Di kalangan kambing juga tidak mendatangkan bahaya, karena seolah-olah anjing gembala itu yang menjaga keselamatan kambing-kambing itu. Seluruh permukaan bumi penuh dengan kesejahteraan. Semua manusia hanya menyembah Allah yang satu. Peperangan tidak berlaku lagi. Kaum Quraisy memperoleh kekuatannya kembali. Dan bumi bagaikan bejana perak. Suburnya menambahkan tanaman-tanaman seperti zaman Nabi Adam alaihissalam. Begitulah diterangkan di dalam hadis tersebut mengenai kedatangan Nabi Isa alaihissalam dan zaman pemerintahannya. Oke, kita sambung kepada huraian kelima, yaitu keluarnya bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Kaum ini pernah muncul pada zaman Raja Zulkarnain, tetapi dipenjarakan oleh Baginda dengan tembok besi yang tebal dan tinggi. Di dalam dinding tembok itulah mereka terkurung. Apabila hampir kiamat, tembok itu akan roboh. Lalu kedua-dua kaum itu merosakkan dunia. Antara hadis mengenai Ya'juj dan Ma'juj seperti yang diterangkan oleh Nabi Muhammad SAW bermaksud bahwa sedang Nabi Isa menerangkan perkara-perkara yang mengembirakan mereka. Allah mewahyukan kepada Nabi Isa dengan firman-Nya bahwa aku telah mengeluarkan sekumpulan hamba-hambaku Ya'juj dan Ma'juj yang tidak ada daya upaya bagi sesiapapun memerangi mereka. Oleh itu, bawalah hamba-hambaku yang bersama-sama berlindung di Bukit Tursina, dan Allah keluarkan Ya'juj dan Ma'juj, dan mereka pun meluru turun dari tempat yang tinggi. Nabi Isa dan pengikut-pengikutnya pun terkepung lama di bukit itu, sehingga kepala lembu menjadi lebih berharga dan lebih baik kepada mereka daripada 100 dinar. Lalu Nabi Isa dan pengikut-pengikutnya berdoa kepada Allah supaya membinasakan musuh-musuh mereka. Maka Allah mengantarkan sejenis ulat bagi menyerang leher Ya'juj dan Ma'juj, lalu mereka mati. Oke, seterusnya ialah
timbul asap seluruh bumi. Setelah Ya'juj dan Ma'juj mati, lalu timbul pula asap di seluruh bumi ini. Asap ini mengenai orang mukmin, lalu mereka semacam terkena penyakit selesema. Tetapi jika asap itu terkena orang kafir, dia akan menjadi mabuk, terhoyang-hayang, dan asap itu akan keluar dari hidungnya, matanya, telinganya, dan duburnya. Oke, yang ketujuh, rosaknya Ka'bah Baitullah. Tanda kiamat seterusnya ialah rosaknya Ka'bah Baitullah di Masjidil Haram. Ia dirosakkan oleh sekumpulan bangsa Habsyi, lalu diikuti oleh kawannya mencungkil batu-batu Ka'bah dan dibuangnya ke dalam laut. Oke, yang ke-8 ialah hilangnya tulisan Al-Quran. Hilangnya tulisan Al-Quran dari mashaf dan daripada hati umat Islam. Artinya, ayat suci Al-Quran sudah hilang tulisannya dan hilang dari ingatan orang Islam. Yang ke-9 yang paling last sekali ialah penghuni dunia tiada lagi yang beriman. Akhir sekali tanda-tanda kiamat ialah semua penghuni dunia ini tidak ada lagi orang yang beriman. Artinya pada masa itu semua orang yang ada ialah kafir. Selama dunia masih didiami oleh orang yang beriman, selagi di dunia ini masih ada lagi orang yang menyebut nama Allah, maka selagi itulah dunia ini masih belum kiamat. Sabda Rasulullah SAW bermaksud, tidak akan berlaku kiamat melainkan semasa di dunia ini tidak ada lagi selain orang yang jahat semuanya. Sabda Rasulullah SAW lagi bermaksud, kemudian Allah menghantarkan sejenis angin sejuk nyaman yang datangnya dari arah negeri Syam. Maka pada saat itu tidak tinggal di atas muka bumi seorang pun yang terdapat di dalamnya hatinya seberat zarah kebaikan atau iman, melainkan diambil nyawanya oleh angin itu. Maka tinggallah sahaja orang yang jahat, yang cepat bergerak melakukan maksiat dan kederhakaan secepat burung terbang, dan yang menceroboh serta menzalimi satu sama lain. Seperti binatang buas, mereka tidak suka dan tidak mengenal perkara baik dan tidak benci serta tidak melarang daripada melakukan perkara yang buruk. Pada saat itu syaitan menyamar diri kepada mereka dan bertanya, tidak malukah kamu meninggalkan jalan mendampingi kepada Allah? Tidakkah kamu mahu menurut ajaranku? Maka mereka bertanya, jika demikian apa yang kau suruh kami lakukan? Syaitan pun menyuruh mereka menyembah berhala. Sedangkan rezeki mereka mencurah-curah, mereka hidup di dalam kemewahan. Kemudian ditiup sangkakala pertama yang mematikan segala hidupan yang bernyawa. Oke, kita akan masuk kepada tiupan sangkakala, nafak hatain. Apabila sangkakala yang pertama itu ditiup, semua makhluk yang bernyawa akan mati. Apabila tiupan sangkakala yang kedua, semua makhluk yang dihidupkan kembali dari kubur masing-masing dalam bentuk asalnya seperti mana mereka di dunia dahulu. Oke, seterusnya ialah ba'at dan hari akhirat. Kepercayaan kepada hari akhirat memasuki peringkat kedua, yaitu kehidupan sesudah dibangkitkan di padang mahsyar. Semua makhluk akan menghadapi peringkat kedua ini. Peringkat demi peringkat bermula dengan kebangkitan di padang mahsyar. Kemudian diikuti dengan hisab, pengadilan mizan, menerima suratan amalan, meniti sirat, akhirnya ke surga atau neraka, kekal abadi selama-lamanya. Peringkat-peringkat yang dialami oleh manusia makhluk itu ialah ba'at atau kebangkitan dari alam kubur yang pertama. Yang kedua ialah ahsyar, yaitu berkumpul di padang mahsyar. Yang ketiga ialah syafaat uzma. Yang keempat ialah mizan atau timbangan amal. Yang kelima ialah titian sirat. Yang keenam ialah surga dan neraka. Kita akan sambung huraiannya. Kita akan sambung huraiannya dalam video berikutnya. Terima kasih yang sudah menonton video channel saya. Sila like, share, dan subscribe. Kita akan sambung video seterusnya, yaitu kisah penghidupan 25 Nabi dan Rasul, yaitu kisah Nabi Nuh, kisah-kisah Nabi. Pas ini. Sekian, terima kasih.